Geeri yol yok. Eer bir kimsey dönärsä geeri, yakışmayacek o benim üreemä. Çıfıtlara kiyat, 10-cu baş, 38-ci er. Küçük çocucak pazar günü işitmiş annatmayı Lotun karısı için, angısı bakmış geeri da olmuş tuzdan direk. Ehe, şaşmış uşak, benim anam da geçän afta maşinayı kullanarkan çevirdi başını, baktı geeri da o vakıt uruldu önündeki dirää. Herkezi gülümsedi. Buna var nicä gülelim. Ama ii olacek, eer annarsak, ani Allah bizä söleer halizdän, ki ondan atılarsak, onun ürää bizä sevinmeyecek. Herbir pilot, angısı uçaa götürer, biler o noktayı, angısından geeri yol yok. Ya uçacan, ya ölüm bekleer bütünnä uçaa. Kendi yazısında çıfıtlara apostol Pavli yazêr insannar için, angıları Allahın ardına gittilär bitkiyädän. Eer onnar sayıklaydılar erdeki işlär için, erdeki memleketleri için, onnar dönäbileceydilär geeri. Ama onnar ayırmışlar gökteki vatandaşlıı. Bu üzdän Allah utanmêêr onnarın Allahı olmaa. Başladıynan yolculuu Allahlan, Satana savaşacek sizi yufkalandırmaa. Deyecek, ki senin yaşaman bişey diil, ya da aklınıza savaşacek getirmää hepsi günahlarınızı hem yannışlıklarınızı. İnanmayın ona. Umutlanın Allahın laflarına Bibliyadan. Bän bilerim, kimä inandım, hem eminim, ani Allahın var kuvedi korumaa hepsini, neyi verdim onun elinä. İkinci kiyat Timofeyä, 1-ci baş, 2-ci er. Yok yol geeri.